Vin sogotwariganiria oroboti urugusika mutu wa oroboti runde ni ngo kumanyuna omo Vice Chancellor we University ya Kisii Professor Nathan Oget nigo abolire abayiboli bali batarareta abana babo ababete bagochorwa na KUPS goikirania iligonde gochaka amasomo abo ase obwango okwana chingaki ale kwariganirwa naboigo ase University ya Kisii naboigo kwarigania aborokigwa abatabu mwaka umutangani ase university yo nigo ayenekebna nigo babwate omuchando bw'ekinyomba cy'oboraro naboigo ebirasi kubwatkana no mubaro omonene bwaborokigwa babere bagukira na sinsemekyo asikolende ayenekebna ni yemero beli abere ugekobekwa emikirano asengencho yo gusonsora omuchando yo oikera bonaiga twa registre abana kiri bwisana ibere chimisa nemo na gento abana wonspi pare babe ase university onde tayo ogosabuye loan fees egekogera omo minister w'ekisemi Ezekiel Machogu na tutumire rube ocha students buna abanene b'eki university agatotebinga abana bonse bagoche university mu mwaka omutangani banchero basoye university egekogera omurobero nororo serikali ebwate woko ngencho yoko bakanire fees omerobiro yo igobwate ebintu bibere egente ketangani ne scholarship egento gyakabere ne loan era amana bakonyora gutamba matuka yonsi yekoro ku help usekoro kuchacha abana aba babwate libagalyo go kora application yabo ba mento amatuko oikomo albo mutinyu komi ekaro yaikire gabo nalibago chakwa egwe chibesa ne serikali ase bono iga mwana undo bwensi yogoche university tali go sabesa iga gocha ekono onyenchi besa nji twango saba kangane chiko ase hostel wako manye room ino mura belyo ngendrete ko ase ministry HSM endo mo waziri wotenete HSM na gende ko make mura belyo yo twa submit a proposal ochi ase ministry ya housing ye korokwa tenene no muri kihinga na inde ekero mosque president irache shortly a possibility nero ronga a project inonyore ya etire lakini keta ito so mwako yo ndolo kwenda basemelinga ali next year net ande ine project rere myaka etatu emyaka ne ekora kwagache nyumbe kabirenge yo talinga woto chaka bonega tokoro mwako gocha ikonto bwate bintu bero totengeretie a hostel ekonto da bana bache bamenye chi hostel yi university me talibon speed definitely ekonto twara space abachi abantu bane mbagate chi hostel iga and chi hostel yi chi university me usually na sabana bakoro chizu chesko egento yakapata tutaite kwagacha enyombe nene ya administration ya university administration ya mno monyoro cheiga yagachitinga ya college lakini asogwanja kwanya sai merogelianya sai we are looking forward ko nyorase enjo kwagacha kwende chingaki serikali egendete gusira